Бына был тамыр сәңгелдәге. Әҙилә апай быйылға 20 йәштәй. Бик олоғайған беҙҙең сәңгелдәк. Йоҡом килә, Әҙилә апай ҙа юҡ. Быйыл йоҡомдың бер туйғаны юҡ. Бәләкәсте, анаһы йоҡлап киткән. Сәғәт телдәрен я алға күсереп, я артҡа күсереп аптыраттылар. Инде өйрәнеп кенә киткәйнек, нимә булды? Ҡышҡы ваҡытҡа күсмәнеләр ҙә ҡуйҙылар. Хәҙер балаларға иртән тороуы, кисен йоҡлап китеүе ҡыйын. Бәләкәсте. Төш күрәмме? Әллә инде, бәләкәс. Һин кем? Мин ваҡыт хужаһы. Сәғәт йән. Бәләкәстәр йонсола тиһеңме? Эйе, ваҡытты еш үҙгәрткәс, тегеләй былай күсенеп йөрөп, үҙемдең тыныс йоҡо тип яҙылған тиҫбеләремде юғалттым. Шуны тартҡылап алһам, балалар йәһәт кенә әүен баҙарына китә торғайны. Ә нисә тыныс йоҡо кәрәк ул яңы тиҫбегә? Ой, күп, наҡ күп. 5000 тирәһе. Ярай, хуш. Әҙилә апайҙы эҙләп киләйем әле. Ҡарале, Салауат, бер ай эсендә 4 аҙна. Һәр 12-гә ҡабатлайбыҙ. 4. Ә ҡабатлау нисек яҙыла? Бына шулай. Ҡабатлайбыҙ 12. 8 була 48. Бер йылда 48 аҙна тей. Сәңгелдәкте аҙнаһына 6 тапҡыр күрсәтәләр. 48-ҙе 6-ға ҡабатлайбыҙ. Ҡара күпме килеп сыҡты. Йыл эшендә сәңгелдәк 288 тапҡыр күрсәтелә тимәк. Сәңгелдәккә 20 йәш тиҙәрме? Тимәк, 288-ті 20-ға ҡабатлап бир әле. Ой, тимәк 20 йылда 6000-гә яҡын сәңгелдәк булған. Вәт исмаһам тарих, вәт исмаһам архив. Архив? Уныһы нимә тағы? Архив мәғлүмәт һаҡлаған әйбер, сервер видеотека тиһәндә ярай. Видеотекалар һәр тапшырыуҙың үҙенең паспорты, урыны һәм номеры бар. Кассеталар, китаптар һанақ, матур итеп тезелеп торор. Берәй тапшырыу кәрәкһә, журналда уны исеме буйынса табалар ҙа, номерын ҡарайҙар. Тапшырыуҙар һаҡлаған урын тамырҙың банкы, ҡаҙнаһы була. Һәр сәңгелдәк ҙур хазина. Тамыр әкиәт батшалығы.
кыздар, малайдар. Сәлем. Рәхмәт. Арытты. Арынык тиң инде. Бына Сәңгелдәк тапшыруы Башкортстан телевидение эфирында бына инде 20 ел бәүлә. Бер дә арымай да, талмай да. Һаманлык инде. Сәңгелдәктәр кескәйдәргә 6000-гә якын кистә тыныч йокы теләгән. Ого! Гел матур да, акыллы ла кыздар, малайдар үзләренә тыныс йокы теләй торгас, тотыш бер буын үсеп yeткән. Вәт. Әзиләпай, каралы. Акыллым. Күп тыныч йокыны бер епкә төзеп буламы? Бер епкә кызык була әлбиттә. Ул вакытта дөньядагы иң зур тизбе килеп сыгыр ине. Ана шул тизбе кирәк ине миңа. Галәмәт шәп тизбе буласагыз. Әйдә эшләйк. Беренче Сәңгелдәк эфирга 1992 елда сыга. Карагыз әле. Уны Тамыр студияһының егет һавысы журналист Луиза Азамат уйлап сыгарган. Бына карагыз әле. Тәүге алып баручылары: Флүзә, Шәүрә, Лиана, Ялил, Зөлхизә, Гөлнур, Ильяс, Сыңгыз. Улар хәзер зур инде. Әйе, төрле ерләрдә укып, эшләп йөриләр. Тамырның йондызларын, Сәңгелдәктең алып баручыларының һәр берен һынай башлаһак, бер тапшыру гына йетмәс шул. Сынья дөнья безнең студия. Күпме куаныч ошында хыя. Сагыт әтәләр тыртырыш кафе. Гел һәйбәткә юк монда хафа. Өстә костюмда матур күлдәктә. Алып барабыз без Сәңгелдәккә. Камера. Режиссер безгә бирә әмерне. Сценариядагы худәрдә тип, ятып каратып, бөтә йөдәтеп. Ә безгә аксай, ә безгә кызык. Бәхәс карабыз, кызып кызык. Тамырда әллә нисә буын алып баручылар алмашынды инде хәзер. Уны редактор апайлар яза, режиссер уйлай, оператор төшерә. Эй, белмәгәнегез юк та инде. Шунан монтажлап, көйдәр алып матурлап, эфирга ебәрәләр. Бер тапшыруга без көнне буе төшәбез. Съемкалар мәлендә төрле кызык хәлләр күп була. Тартар менән төшү үзе бер бәрәкә. Тагы шуралы, кылган-шылган чирбелгәк. Әйе, төрле кызыклы геройдар алып барды тапшырылды. Киләһе буын Данис, Юлия, Азамат, Региналар төште. Шунан Хуңырак Димагай, Асия, Әлия апай, Гәлсәр, Данил, Ямилдар, урамдала төшергәндәр, урмандала. Нинди генә райондарда, калаларда булмаган, хатта сит-илгә, Төркиягә лә барып Сәңгелдәк төшергән Тамырдар. 20 ел буе бик күп янүрәттәр башкортсага тәрҗемә итеп күрһәтелгән. Йөзәрләгән йырдар язылып, клиптар төшерелгән. Яшәйек
Сәңгелдәк озак яшәгән, искергән. Яңлышаһың, Әдилә. Сәңгелдәк искермәгән, Сәңгелдәккә хәзер искергән. Уның хәзер ултырып исләрлек үз тарихы, алып карарлык үз архивы бар. Вәт. Ятты сәйтен Әдилә апай. Карагыз әле, безнең тыныс йокы тизбеһе төзелеп бетте. Кузгаласмы? Әйдә. Хал булыгыз, тыныс йокы. Тыныс йокы, кыздар, малайлар. Тыныс йокы. Тыныс йокы. Хау булыгыз. Хал булыгыз, тәмле йокы. Тыныс йокы. Матур төштәр күрегез. Хал булыгыз. Хал булыгыз, тәмле йокы. Гәрәбәләй тәгәрләп, рәхәтләнеп йоклағыз. Шәп килеп сықты. Тизбене интернет аша сәгать яңгая кәрәк. Ват куаныр. Әдилә, ниңә уйга баттың? Әйдә, без дә тизбегә үз өлешебезне индерәйек. Дусларыбызга тыныс йокы теләйек. Тыныс йокы. Хау булагыз. Осрашканга тиклем. Тыныс йокы тизбеһе бер касан да өзелмәһен.